Zeidah thil a cang ti kha a chim lo pa. Chim lo lai mu kha. Tuzan hi tuzan hi thla ni hlei sarih mu. Tuzan hi thla atu ah life ah Laimi simi mu Laimi timi miphun in Khrihfa kalpimi Laimi timi miphun le Laimi timi Khrihfabu in Khrihfabu a kalpimi le Laimi miphun pakhatnak chiah in biaknak kalpimi le Pathian phung chimmi le Baibal relmi vialte nan sinah tuzan ah ka chim dingmi hi a si. Tuzan ah hin kan fapa kan hawipa pakhat nih a rak ka leng i YouTube na YouTube chimmi ah khan van nawl a ngai lomi vancung pennak a lut lai lo timi Baibal ca hoi dah um te rak ka chim law tiah ka ti e law ka ti Baibal ca ka va lak i concordance vawlei cung i tling bikmi concordance ka lak i cu concordance ah cun nawl ngai timi Baibal chungah ummi vancung pennak kong nawl ngai timi kha mu verb one timi mu obey timi present ah khan 146 past um rih cun ah perfect tense um rih cu hnu ah continuous um rih cu hnu ah mu verb one timi future um rih cu hnu ah obedient timi adjective um rih noun obedience um rih khami kha ka chim nak tikah hau lo ai ti kha ka duh lo ai ti sia din na duh tiah nawl a ngai lomi vancung pennak lut lai lo na timi biafang te kha Bible chung ah um te rak ti lo te kha te na cu Bible chung ah ka kawl khoi asile ka ti Rom a ngan 16 ka pia i a rel dih hnu ah cacang te ka duh ai tiah ka ti ka let kho ti lo kha ka let kho ti lo tu kha a tlung kha ka vun chim lai mu thaizing kip tu ah aa thawh lai i vanram u ka va len i nawl a ngai lomi vancung pennak lut lai lo tiah na ti Bible cang rak ka piak lo tiah a piak kho lo tiah rak ti te rak zo te mu kha vialte ka rup kha rak zo te u Thiang Thlarau nan zawmtaih caah le nan sersiat caah Laitlang ka va kal i Thiang Thlarau zawmtaih le sersiat mi vialte kha tu an thi dih cang mu thi dih cang nanmah zong kha nan luat lai lo kha vanram nak an ti nan ti lai lo Thiang Thlarau nan zawmtaih caah si Thlantlang ah ka va kal lio thong kha zok 96 ah khatik ah an ka zuan hnawh an ka zuan hnawh tu an thi dih an si bang tla dih Hakha lakphak dawr ah an ka zuan hnawh hoi Hakha lakphak dawr ka zuan hnawh mi pa kha motor ka hmau e thi a si poi tla dih kha mu thong a tla ri hoi kha atu zong kha Denmark le mah Denmark Khrihfabu ah kha bantuk lungput ngei mi vialte kha atu hi tuzan ka dongh ni si hi mu thai in zu khol ka tlong lai vanram u Denmark rak phan i Nawl a ngai lomi vancung pennak lut lai lo, nawl ngai nawl lut lai tiah timi bel kan hal i a chim kho lo nan ti lai mu kha pawl vialte kha rak zoh te u mu rak zoh te u. Thiang Thlarau nan zuam tai caah nan cung a tlungmi vialte kha hakha hmailei ah zeitluk nan zaangfak nan si te timi rak zoh te u zaangfak nan si tuk te lai. Atu ah Laitlang ka va kal ah Thlantlang ka zuan hnawhmi pa innchung hin nih kum 30 cang a fale vialte ahohmanh tu tiang an ka nawl lo lawng si lo in ka hmai an ra ngam lo an ṭih tuk kha keimah ka si lo cu Thiang Thlarau rianṭuan nan zawmtaihmi kha si ko cu. Hakha le Phakdawr an ka zuan hnu hoi i kha le Phakdawr Kawl bawi vialte an um dih. Pine hmu upadi zong um, pine hmu lawaka zong um, pine saipi hmu pa zong um dih. Motorka cungah pine upadi hmu pa he kan i cit i zei ti Laimi kha bantuk nawl ngai lomi an tam tuk ya ka ti. Kawl pa bak nih Kha la phei seh an in sawk mi kha taya cuai kho si a ti. Kei nih kei cu taya cuai mi ka si lo e. Mu dawtnak he kal mi ka si ka ti. Oh ang aw lai da ang aw lai da a ti. Ang aw lai ti cu um ko seh. Motor ka hmau e thi. A sipuai vialte tla dih din tiang a fale vialte hanam ton. Mu nan zum lo le va test te u. Tuzan pa zong va test te na zum lo le. Mu Thaizing zong ah van ram ka hal ka let kho lo te. Bible ca hi tiapi ka put mi zo lo in ca cang cang khate ka hal i cucu ka let kho ve lo. Hmailei zong ka let kho hlei lai lo. Curuangah kha bantuk lungput ngeimi kha van u kha nawl a ngai lomi vancung pan ah lut lai lo, nawl ngai men lut lai tin Bible cang kan pe lo tiang ti kan pe kho lo ti tiah kha ti khan ka chim kho lo ruangah khan nanmah kha thluachuah nan co si lo cu. Ka chim kho lo ruangah nan ka tei nong si lo cu mu. Kha minung cu nan tei ko lai mu. Atu cu donghnak ka chim lai. Kei kha nawl ngai kaa thim i Bawipa nawl ngai tu ah Bawipa rak ka zaangfah i vawlei cungah kalter i thawngṭha ka chimter mi ka si. Atu nanmah thengmang kha rak chim tikah kei ka naupa hmanh ka chim kho lo. Ka chuahpimi ka naupa hmanh ka chim kho lo. Ka chuahpimi ka farle zong ka chim kho lo. Nawl a ngai lomi cu a chim ka chim kho lo. Cu ka chim kho lomi ka sunghmi cu hmun tam tuk ka sung. Atu zan lawng ka sung lo. Vawlei cung hmun tam tuk ka sung. Ca kha ka sungmi kha vawlei cungah a sung nan ka timi kha kei ka sungmi kha ca thluachuah si cu. Thluachuah si cu. Ka chim kho lo. Minung pakhat thlen ding ah bia ka chim thiam lomi kha kha ka sungmi si cu. Ni ne kawl la ka luhmi hi kawlmi thlen ding ka lut lo cu Bawipa nawl ka ngai ka lutmi si cu. Cucu vanawng cu kawl la ka lut kawlmi pakhat man thleng lo ti dah hman ko. Bawipa nawl ka ngai kawl la ka lut kawlmi nih thleng lo. Kawlrampi ka thlen lai ti nan ti hoi ka ti lo. Mu sizung ka um lio ah mu kha ICU ka um lio ah tari ka lit lio ah Mu bawi Kawlram in an ka auh tiah ka timi kha nan nih Kawlram ka thlen lai ti nan ti tu tiah thlen lo nan ti hoi. Kha Lai lungput a ngeimi le Lai lungput in Khrihfa simi vialte nih kha bantuk thil an tuahmi kha Laitlang vialte chiatsan ah a cang te la zoh te u. Cun Norway ka rat lio ah ka chimmi kha minute panga kha an hlunh hoi i mu kha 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 a hluntu pa kha Norway sizung bak ah thi sizung ah ka va zoh. Ka va zoh. Ka va zoh thla ka cam piak ka tia duh lo. A thi bak ko kha. Curuangah atu zan cu ka chim cang ka mu laimi miphun in nan kal ruangah le miphun ca nan dir tuk ruangah le Bible ca kha miphun ah nan thlen duh ruangah le Thiang Thlarau rianṭuannak kha nan zawmtaih tuk ruangah kha bantuk nan thi lengmang mi kha si atu zong nan thi tikah khan vanram uk ruangah ti hlah u mu. Khakha miphun nan ṭanh ruangah a si. Curuangah tuzan kha ka chim ta zang khakha nan ngam ahcun miphun va ṭanh ko u. Nan thi cuahmah lai, nan cimit lai. Bible chungah cimit mi khua dah um tiah nan ka hal hoi lai. A hram thawk mong tiang lo nan rel cawk lai lo. A tam tukmi kha pakhat te lawng nan duh ruangah a si ko cu. Si lo mei? Biakam kong nawlngai kong ka chimmi kha khoika zawn dah um tiah nan ti sia kha atu zan ah ka hal lai mu tu zan pa ka hal chih rih lai tu zan rami pa kha tu zan rami pa nangmah kan hal kha fa na ngeimi khi na nupi he nan iti mi khi khoika zawn na cai ca dah fa na hrin a zei zawn dah fa an hrinter vong tu mi ralring um u Fa na hrin mi khi na nupi zeitin na ipi ruang na fa na hrin? Zei le fa na hrin ter? Na zang a ṭhat ruang ma fa na hrin? Na nupi chu a ṭhat ruang ma fa na hrin? Rak ralring u, vawngtu ralring u. A khuami ka chim lo, kha bantuk minung nan chuak. Atu kha vawngtu bak a si ti kha mu, Thantlang in a chuak. Hakha in a chuak. Nan ka zuan hnawh lengmang. Hakha i lapha ka zuan hnawh bang zo phei pa ṭhimṭhem si. Norway i a tuahmi ba sizung a thimi zong zo phei pa ṭhimṭhem si kha. Leitak pa si kha leitak pa. Sizung ah a thih lai tiang in thlacam an ka oi ka va kal hnawhmi si. Zeiruang ah dah minung an zuan hnawh? Zia Bible an zuan hnawh lo. Zia Bible hram thawk nong nan rel lo. Zeiruang minung an zuan hnawh? Thanlang ka va kal i van ah chiat ser hmang nan ka ti hoi. Aho hmanh chiat ka ser bal lo, ka ser bal lo. Nanmah nan lungput ah khan miphun nan ṭan ruangah si khah. Miphun ṭan min ah. Atu zong reng na ka ra rih lai zak zo te u, rak ra u. Atu zan ah video ka zai lai tiah tiah ti video a zai mi si mu keiman ka zai tor mi si lo amah nih ka zai lai ti mi si kha. Bible rel loin Bible cu cang dak chim timi cu sullam lo cu si lo mei kha rak ngai te mu tuzan ah mi pa kha tuzan ah mi pa kha Bible rel loin Bible rak ka chim timi sullam lo cu kha. Kha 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 ka chimmi si ko. Chimmi si ko. Kha kha li zong ka chim lo. Norway ah ti chungah tlami rili chungah tlami hna kha pahnih kha thla ka cam piak a dam e tiah ka timi tete kha kha ka chimmi kha vanram ah li Norway ah ti chungmi tla zong thla cam piak lo a phan lo e tiah a ti ti si kha kha video ah chim e tiah an ka ti amah pa inn ah tutan ah ka va phan amah pa zong ka va hal Kha zong kha vawngtu le ziphai mi ṭhen an si kha. Vawngtu le phai an si ko. A inn ah ka va phan. A fapa zong ka va hmuh. Khati khan minung na kan zuan hnawh lengmang tikah khan mu nan kan tei le nan ruah lai kanmah minung cu nan tei zongah Bawipa Thiang Thlarau nan tei kho lai lo. Nan cimit te lai zoh te u. Nan cimit te lai. Ralrin bak kan hau. Denmark ka ratmi hi thonghnih pahra ka ra i thonghnih pahra tu i thonghnih hleinga thonghnih 25 kum 15 hnu ka ra ṭhan si ko mu kha Denmark a ummi hna Laimi hna mu kha kum 15 chung tu ka ra ṭhan mi si Miphun dang le khuadang cu thonghnih pahra in thonghnih 25 kum 15 in voi hra voi 12 ka phan. Nan nih sinah tu voi hnih ka rak phan mi te si kha. Atu cu nan fimnak nan thiamnak in nan ka bawh i keimah i ka chim kho lo dingmi hmun te nan ka zuan hnawh i nan ka ka chim kho bal tu ka sung nan ka tei kha rak zo te u kha mu kei tu nan ka sung nan ka tei ka cohlan kan ngaihthiam hna kha rak zo te u mu rak zo te u Minung cu rak kan hal ti hlah u. Vancung pennak luh ding ah nawl ngai lo men lut lai lo. Nawl ngai mi lawng lut lai na ti na ti ti si kha ka chimmi khoi dong rak pu te u. Rak pu te u. Atu zan pa cu na khoi kha na zi zakha zan hi ka ngai a ti. Zei ruang ah dah keimah sual na kawl ding ah khoi lo ngai hnga? Ziah thluachuah co lo. Thluachuah co lo. Vuangtu ah ka va kal i Vuangtu khua ka va phan i biakinn pakhat ah ka va kal i biakinn hmai ah Vuangtu Bawipa inn si an ti. Vuangtu Bawipa nih biakinn kha lung na khamh dih ka hmu zia lung na khamh tiah ka hal i an zia ṭhat lo ca si a ti. Aw siseh ka ti atu ca thi dang ti hmu ti lo. Biakinn hmai bak kha lung a khamh. Amah kha ka va kal lio ah thil a rak suk. Thil a suk lio ka va hmuh. Hi lungkham i pa holh a si tiah ti keimah ka si a ti zia na khamh ka ti. An ṭhat lo ca si a ti. Min pi ṭha ko lo le cun ho nan hmuh lai ka ti tak. A thi cang ti. Rak zoh te u mu. Rak zoh te u kha. Catluk in mi sual na kawl nan duh le mi nung in biatak hmuh nan duh ahcun rak kawl thluahmah ko. Rak kawl thluahmah ko. Kha ka cang ka dongter. Tuzan khoi nan timi zong ka dongter. Thaing cu Denmark kal tak cang lai. Ka dongter si ko. Azan ni se mu kupa. Dai te nung နောက်တစ်ခါတတိထားခိုင်းရမှာနော်နောက်တစ်ခါ Okay, okay, okay. ညပြီအတမ်တုတ်ချံမောတမ်တုတ်ချံရရအဲ့ဒါကလည်းလူတယောက်အဲ့လိုစိန်ခေါ်ခြင်းခဏခဏလာတဲ့အခါဘုရားသခင်ခိုင်းတာမဟုတ်ဘူး Oh, ka thah lo. ဆာရာမနာယ